Piknik tipis-tipis. Mas, masuk yuk. Wanita aku. Wow, wonderful. Ya, ilah sama hijau juga. Warnanya hijau semuanya. Jangan lupa subscribe. Piknik tipis-tipis. Di Pantai Marina. Di mana? Pantai Marina. Nah, di Jepara. Enakan di Jepara. Pantai Marini. Dikit Marina. Piknik tipis-tipis. Sekalian jualan bakso. Kamu ngumpet lagi nggak? Alhamdulillah. Pindah lapak di Pantai Marina. Jualan bakso, churros, rujak, bakul es teh. No. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Sambil menunggu samsat. Sunlight. Memandang matahari. Bahasanya memandang matahari. Romantis di sana. Oke.